Za to ciosę. No to ściąga, ale tu najścięć. Dostałeś ją posłana, ale... Na ty bierz dane. On jest siłowny. On jest siłowny. Garfiszku, a teraz tego... Wracam. On jest smutny. On jest siłowny. No gdzie Garfield? Gdzie? No gdzie Garfield? Co mam teraz mówić? On wraca na oknie. Na co się on zna? Ja Ja nie tyle na kompot to przetoczyłem. Chcę przetoczyć na kompot, żeby dostać.